Fuort mei Isa. Jo binne even moai fuort oan it fiskjen. Ja, ja seker. Ja, wat makket it fiskjen no sa moai? No, ik sjen hoe moai we hjir sitte. Sit je daar geweldich. Ja, kinne jo dat ris omskriuwe? No, it is gewoan lekker rêstich. En dy brêge der net wêze moatte, mar it is gewoan ûntspanning. Ja, sitte jo hjir dan de hiele dei allinnich? Ja. Is dat dan net saai? Nee, echt net. Nee, dat is net saai. Is it al in goede fûnst tot no ta? Ja, it hie wol better kind, ek wol minder kind. Mar jo sitte hjir hjoed dan, hoe faak... Oh, sjoch. No moatte we even oplette. Ja. Ja, ik tink dat der in lytsen ien oan sit. Wat ferwachtsje jo fan dizze? Dit is in brazem, sjoch. Dêr wie er al. Jo neame dit lyts? Nee, dit is wol in knappe, dit is wol in knap fiskje. Ja, ik fyn dit bêst in grutte fisk. Ja, no. Ik fyn it grutter. Nou, it sit deryn. 20 fiskjes of sa. Tik as 20. Jo ha it wolris better hân. Ik ha wolris better hân. Mar no is it tiid om nei hûs te gean. No, 12 oere, hè? Tiid om te iten. Ja.